Na koro Nukubalavu, na koro turaga na gone turaga na Tui Savusavu. Vanua e tuberi mai kina o Frank Lomani. Nona club ga o Saint Teresa Rugby Club me yacova tu mai nikua. Au tukuna vakalekaleka ga na nona bula o Frank. Frank o koya, koya sa tekivu tu ga mai na nona gone, a sa dau qito tu ga. Nona bula tu na qito. Mai na primary school, lako cake na nona qito, vakamuri vakamalua me lai yaco na secondary school. Lako cake na semi final ni Deans mai Saint Bede's College. Frank sa mani toso tiko na nona qito me yacova na nona form 7. Nona gole i Suva, lai tiko voli i Suva. Lai curu tiko na nona club ga i na club rogo levu o Namaris. Vanua ya e tuberi cake tale mai kina na nona qito. Me yacova na nona curuma na under 20. Lai timi ni Viti na under 20. Under 20 tu ga sa gole sara yani na Warriors. Oti mai na Warriors ma under 20 tale ni timi ni Nadroga. Oti mai Nadroga mani sa mai tiko ga na elite ni FRU. Dua vei ira o koya yani me yacova tiko mai nikua. Me vaka nona tiko i Suva sa mani lomana tu me goleva cake na nodratou matatimi mai Naitasiri. Frank, au saravi koya na nona qarava na sikileti ni Naitasiri na 2016. Au gole sara i Nadi, au lai raica na cauravou oqo. Na kedra tama ni tamata, kedra cauravou lailai beka, au rawa ni kaya o Frank. He said he was going to spend, like, just a year in Suva. But na gauna e lako kina o Frank, sega ni keitou kila, keitou sega vakadua ni tadra na nona lako ya. E a sa kauti koya tiko ena dua na lakolako. He was trying to fulfill his dreams. Koya e tauyavu mai na sasaga vua na squad ni lewe ya vitu. Rua na yabaki, vei tolu na yabaki na nona tereni. Veigauna kece me varau lako, me ratou sa varau lako vua na sand dune. Ya vaka me dua na ulunivanua levu tu vei Frank. So every now and then ni ratou dau varau lako, koya sa dau qiri mai vei au. Kerekere mai o koya me keirau veitokoni. Sa lako sa lai kacivaki mai na timi. Sega ni, like, me vo e 2 days me caka lako, sa dau kacivaki mai na timi. Au dau rogoca ga na domona, tukuna ga mai o koya vei au, na. Sa kacivaki na timi, sa digitaki na timi. Mai na tone ga ni domona au kila ni o koya e se digitaki. Au qai dau vakayaloqaqataki koya, luvequ, kakua vakadua ni yalolailai. Nanuma tiko, udolu vakaudolu na gone era tu ena yasana e Viti, na Kalou qai wanonova tiko na nomu bula. So, next time tale kacivi, sega ni rawarawa, lako tale na lai keba, march into camp. Kacivaki mai na timi, e drop na yacana. Sega ni dau rawarawa vua, tagi mai na talevoni, keirau veitagicaki, qai dua ga na vosa dau tukuna vua, Frank, nanuma tiko. Dua ga na ka, God is testing your faith. Imagine, 2, 3 years na nona sasaga tiko mai vua na squad ni lewe vitu. Sega vakadua ni through. Sega vakadua ni through. Ia au vakavinavinakataka vakalevu na nona bula. Ni sega vakadua ni dua na gauna me vakacauoca, se me dua na gauna me nanuma o koya me sa via lesu tale mai. Sega. Levu na nona itokani era tukuna vua, Frank, na cava o mai cakava tu i ke? O tu mai vale, o kana vakavinaka, o moce vakavinaka. Dua na vosa qai tukuna o koya vei ira sara ga na nona cousin era voleka vua. Au sega ni lako mai ke meu mai kana vakavinaka, se meu mai moce vakavinaka. Au lako mai ke meu mai sasaga. Au kila o koya sa achieve taka, sa rai, sa mai tamusuka tiko vakamalua na vua ni nona vosota voli mai. Sa tamata levu qo, na yabaki qo, sa mai sainitaka nona konitaraki mai na Melbourne Rebels, me rua na yabaki, a rogo levu noda vanua. Sa mai yacova tale qo na nona sasaga me lako na World Cup. Ko nona sasaga duadua tu, a biuti keitou tu mai vakamatavuvale, e lako. Keirau dau qiri yani vata kei nona ta, dau tukuna tu ga mai o koya, ta kei na, sa vo sara ga vakalailai. Au vinakata ga na nomudou veitokoni. Sega tale ni dua ka au vinakata, vinakata ga na nomudou veitokoni. Me yacova mai na gauna sa tekivu me sa lako kina na under 20. Keitou sa raica ni sa tekivu me sa tatadoladola vua na katuba. Lesu mai, sega vakadua ni vakabauta na vanua sa lai sarava mai na veivanua duidui, sa valakova, qai kaya o koya, ta kei na, kevaka meu a tiko beka ga ena koro i ke, keu sega ni lesu tu mai Niusiladi, au sega ni lesu tu mai Australia. Au sa mai raica tu oqo na vua ni noqu vosota, na nomudou veitokoni, au sa lai lesuva tu mai kina na vanua lelevu. Au talanoataka ga vakalekaleka na qito wale ga oqo ni New Zealand Maoris. Tou toka i vale, sauma na waqavuka na nodratou na noqu veitinani mai Labasa i Suva. Tou mai moce yani na otela. Tou sara qito. E vavuka ciki keitou lesu tale mai na waqavuka mai Nausori, Savusavu. Au dabe toka i loma ni hotel, au qai tukuna vei iratou na veitinani, o cei makaya? O cei makaya dua na gauna na rawa ni kauti keitou mai o Frank me keitou mai sara qito na New Zealand Maoris? Levu ni noqu mai talanoataka ina koro ni na vakarorogo. Mai tukuna vei ira na cauravou na vakarorogo au vakadinadinataka qo o yau. Na vosota au vakadinadinataka o yau. Na last World Cup o Frank, o keitou sarasara sara toka ga i vale. Na gauna me yaco kina, na gauna e caka tiko kina na qito vua na World Cup. Oti ya o koya kana tiko na dela ni teveli. Sa kaya sara tiko o koya vei rau na tacina lalai, raica na qito caka tiko ya. One day, dua na siga au na dara na siqeleti ya. Dua na gauna au na curuma na timi ya. Sa lako tiko na tour, sa lako tiko na campaign, sa keitou sa dau qiriti koya tiko yani, kaya tiko ga mai o koya, yes, by hook or by crook, by hook or by crook. Nona vosa tiko ga ya. Oti ya sa tukuna tiko mai o koya, okay, dou masu tiko ga vakaukauwa, dou masu tiko ga vakaukauwa. Sa kaya tiko ga rau na gone yalewa, yes, keitou sa masu tiko ga, keitou sa masu tiko ga. Koya surprise-taki keitou mai na Monday, that Monday morning. Koya surprise-taki keitou, keitou qai kidacala ga sa dreke tu mai na nona bag i loma ni vale. Lako ga mai keitou dabe, keitou veitalanoa, keitou sa veimarautaki tiko, sa yakavi. Sa keitou dabe kece sara tu ga. Sa tukuna o koya, io, okay, dou dara mada mai, yadua mada mai na siqeleti. Sa ratou yadua mai na siqeleti. Tou dara mai na nona siqeleti ni timi ni, koya dara mai na iTaukei, nona siqeleti ni Flying Fijian, ratou sa dabe. Dua mada kena kuila. Sa qai tukuna mai o koya, dua na ka au sa via tukuna vei kemudou. Sa qai tukuna mai o koya ni o koya sa dua vei ira na lewena tiko na timi ni lako vua na World Cup. Vaka ga na cava o ratou na gone i vale, ratou sa tubu kaila. Na loma ni vale ya, yaco vei nodratou ta, keitou sa kaikaila. Na nomu ga ra tiko na koro ya ni dua na soqo se dua na cava sa caka tiko i vale. Keitou sa veikailavaki, ra sa kaila, sa ratou cici mai ratou na neighbour, ratou sa lako mai ratou sa mai raica. O ratou sa join-taka na kaikaila ya. O Frank mada ga sa nona cakacaka ga na kaila, sa vakasaravi ratou tale na gang tu i loma ya. Ni ra sa kaikaila tu, ni ra marautaka tu, ni sa veitukuni tiko ni o koya sa lewena tale tiko ga na matatimi ni lako oqo na World Cup. It's my parents. My parents. I wanna thank them for, you know, for always supporting me in prayers and their words of encouragement. They never stop talking to me through phone calls and chat. So for that, you know, I can't thank them enough for bringing me up so where I can be now. Noqu tatau ga mo qai nanuma tiko ga na Kalou, na vuku ni itavi, na lai qarava, na veiliutaki, na veilomani, na loma ni timi, vakauasivi na bula ni vakarorogo kei na nomu vakaliuca tiko na Kalou. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani. Luvequ sa vakanuinui tu yani. Vakanuinui vinaka tu na matavuvale. Vakanuinui vinaka tu yani o Ta. Vakavinavinakataka na nomu vosota voli na mosi. Vakavinavinakataka na veika kece iko lako curuma, mavoa, kabasu, na dra. Me rawa vei iko mo rawata kina na gole yani na World Cup. Frank, vinaka vakalevu. Na matavuvale sa na sala tu vata kei iko. Nikua Frank, au vakayaloqaqataki iko. Keitou sa sereki iko. Keitou vagalalataki iko Frank. Na yaca ni Tamada.